Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗр уйӑх ытларах кӑна юлчӗ. Ӑна пӗтӗмлетесси малашне-ха, ҫитес ҫул пирки вара халех тӗплӗн шухӑшламалла. Республикӑн 2018 ҫулхи бюджетне ҫирӗплетес вӑхӑт та ҫитрӗ. Иртнӗ ытларикун Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 15-мӗш сессийӗнче ҫитес ҫулхи хысна укҫине еплерех пухассине тата унпа мӗнле усӑ курассине сӳтсе яврӗҫ. Бюджет проекчӗ тӗлӗшпе депутатсем хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӑвиччен тавлашуллӑ самантсем те паллах сиксе тухрӗҫ. Вӗсене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн вара республикӑн 2018-мӗш тата ҫитес икӗ ҫул валли тӗп финанс документне пӗрремӗш вулавра ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче Олеся Русакова корреспондент пулчӗ. Республика ҫитес ҫул 43 миллиард ытла тенкӗ тупӑш илме палӑртать. Тӑкаксем вара пӗлтӗрхи шайрах, 42 миллиард ытла. Бюджет яланхиллех социаллӑ сулӑмлӑ пулӗ. Укҫан 69 процентне вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа социаллӑ ытти сферӑна уйӑрӗҫ. Пурӗ 29 миллиард та 677 миллион тенкӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшасси вӑйланӗ. Укҫана шкулсем, ача сачӗсем тума, ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлавӗнче, вӗрентӳ тата культура учрежденийӗсенче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерме, унсӑр пуҫне ача пособийӗсене тӳлеме кайӗ. Ҫулсем тума тата юсама ҫул-йӗр фондӗнчен 3 миллиард ытла укҫа уйӑрӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти депутачӗсем влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗ ахаль ҫынсен интересӗсене хӳтӗлесси тесе шутлаҫҫӗ. Пирӗн кашни ҫулах бюджет шучӗ ӳссе пырать. 18-мӗш ҫула валли паянхи куна 43 миллиард тенкӗ ытла пӑхса тухнӑ. Ку еще веҫех мар. Малалла ҫитес уйӑхсенче федераллӑ целевой программӑсемпе тата укҫасем килеҫҫӗ. Эп шутлатӑп, и чӑнах та ҫавӑн пек пулать. Малалла ҫак 43 миллиард тата ӳсет. Республикӑра хуласене хӑтлӑх, тирпей-илем кӗртес енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. 2018-мӗш ҫулта тӗллеве пурнӑҫлама 300 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Канашлура ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пирки те калаҫрӗҫ. Тӑкаксене саплаштарма республика бюджетӗнчен 900 миллион ытла тенкӗ ямалла. Культура тытӑмне аталантарма вара пӗр миллиард ытла тӑкаклӗҫ. Владимир Путин Президентӑн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвне пурнӑҫлама вара ҫитес ҫул 8 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Бюджета сӳтсе явасси нихӑҫан та тавлашусӑр пулмасть. Коммунистсем, сӑмахран, культура учрежденийӗсенче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ытларах ӳстерме, ялти шкулсене сыхласа хӑварма ыйтрӗҫ. Манӑн тӑван Муркаш районӗнче Кашмаш ялӗ пур. Унта шкул ҫулӗнчи 80 ача ытла пурӑнать. Районти влаҫсем шкула хупма йышӑннӑ. Нимӗнле уҫӑмлӑх та ҫук. Ачасем ытларах ҫуралма пуҫласан тин ҫӗнӗ шкул туса паратпӑр теҫҫӗ. Ку ыйтӑва республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина уҫӑмлатрӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Кашмаш ялӗнчи шкула иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗн специалисчӗсемпе пушар хуралӗ тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Кивелсе кайнӑ йывӑҫ ҫуртра ачасене вӗрентме юраманран ӑна кӑҫалтан хупма йышӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗренекенсене юнашар шкула автобуспа турттараҫҫӗ. Республикӑн Вӗрентӳ министерстви ҫӗнӗ шкул туса пама хирӗҫ мар. План тӑрӑх вӗренӳ ҫуртне 2023-мӗш ҫулта хӑпартмалла. Бюджет проектне депутатсем пӗрремӗш вулавра ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑн тӗп финанс документне Патшалӑх Канашӗнче чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче тепӗр хут сӳтсе явӗҫ. Ҫапла майпа Чӑваш Енӗн тӗп финанс документне раштавӑн тӑваттӑмӗшӗччен йышӑнмалла. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне малашне ҫӗнӗ йӗркепе хаклӗҫ. Улшӑнусем 2018-мӗш ҫулта вӑя кӗмелле. Ҫитес ҫул влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне 20 ытла кӑтартупа хак парӗҫ. Кун пирки нумаях пулмасть ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин хушу кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсен ӗҫ хучӗпе лайӑхрах паллашмалла терӗ. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, йывӑрлӑхсемпе вырӑна ҫитсе паллашни халӑха вӑхӑтра пулӑшу пама пулӑшать. Ытларах чухне влаҫра вӑй хуракансен ӗҫне хакланӑ чухне ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне шута илӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗ ҫулсеренех регионсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерсе хак парать. Вырӑнти экономика лару-тӑрӑвне шута илсе ҫӗршыв правительстви грант парса хавхалантарать. Кӑҫал ҫакнашкал пулӑшӑва ҫӗршыври 40 регион илме пултарӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен ахӑртнех пулмӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫакӑ вӑл иртнӗ виҫӗ ҫулхи пӗтӗмӗшле тупӑш чакнипе ҫыхӑннӑ терӗ. Ҫӗршыври строительство министерстви вара республикӑна ҫитес ҫул 670 миллион тенкӗ хушма укҫа-тенкӗ куҫарса парӗ. Мӗншӗн тесен Чӑваш Ен ҫакнашкал пулӑшӑва тивӗҫнӗ 33 регион йышне кӗнӗ. Палӑртнӑ укҫапа ҫӗнӗ ача сачӗсем тӑвӗҫ, ҫурт-йӗр ҫӗклессинче усӑ курӗҫ. Ҫурт-йӗр тенӗрен Владимир Путин иртнӗ уйӑхра Раҫҫей правительствине пая кӗрсе хваттер туянакансене хӳтӗлекен майсем тупма хушу пачӗ. Малашне ҫынсем хатӗр хваттерсем кӑна туянмалла. Пая кӗрсе улталанмалла мар. Хальлӗхе вара унашкаллисем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Шупашкарта правительство ҫуртӗнче каллех пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен йывӑр шӑпи пирки калаҫрӗҫ. Подрядчиксен явапсӑрлӑхне пула хӑшӗ-пӗрисен чӑнах та шар курма тивет. Планпа пӑхнӑ ҫуртсене хӑҫан туса пӗтерӗҫ? Ҫак тата ытти ыйтӑва строительство компанийӗсен ертӳҫисем хуравларӗҫ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫурт пирки чылай калаҫрӗҫ канашлура. Ӑна 10 ҫул каяллах тума тытӑннӑ. Строительство компанийӗсем темиҫе хутчен те улшӑннӑран ҫурта ҫӗклесси вӑраха тӑсӑлнӑ. Халӗ кунта шыв, ҫутӑ кӗртнӗ, хутса ӑшӑтмалли тытӑм вырнаҫтарнӑ. Килӗшӳ тӑрӑх Гарант компани кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан тапхӑр вӗҫленмелле пулнӑ. Анчах подрядчикӑн явапсӑрлӑхне пула пая кӗнӗ 48 ҫын халӗ те ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тӑвайман. Паянхи куна илсен ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Строительство организацийӗ хальхинче уҫӑсене раштав уйӑхӗччен пама шантарать. Алса компание те сӑмах тиврӗ. Унӑн тахҫанах пурӑнмалли икӗ ҫурт хӑпартмалла пулнӑ. Вӗсем тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Укҫа ҫителӗксӗррине пула ӗҫсене халӗ те вӗҫлеймен. Компани аталанӑвӗн ертӳҫи Сергей Лаврентьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫурта туса ҫитерме сахалтан та 5 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗҫлеме ыйтрӗ. Сӑмах май, пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем Чӑваш Енре сахал мар. Ҫапла майпа 138 объект хута каймалла. 10,000 ытла ҫынпа килӗшӳ тунӑ. Строительство министерстви ӗҫсене сӑнаса тӗрӗслесех тӑрать. Халиччен йӗркене пӑснӑ 27 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗ вӑя кӗмелле. Унпа килӗшӳллӗн малашне туса пӗтернӗ хваттерсене ҫеҫ туянма май пулӗ. Ун чухне вара ҫынсене улталаймӗҫ. Ҫамрӑксене халӗ ялта тытса тӑраймӑн. Вӗсене хула пурнӑҫӗ илӗртет тенине час-часах илтме пулать. Анчах та ӗҫленисӗр пуҫне вӗсен ура хуҫса ташлас та, чунпа канас та килет-ҫке. Республикӑри хӑш-пӗр ял-салара вара ҫакнашкал майсем ҫукрах-ха. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шурӳ ялӗнче пурӑнакансене клуб шӑпи тахҫантанпах канӑҫ памасть. Кунта вырнаҫнӑ культура вучахне контрактпа килӗшӳллӗн чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчех туса пӗтермелле пулнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ вӑраха кайнӑ. Хӑҫан клуба хута ярассине пӗлме Татьяна Раевская корреспондентпа Игорь Зверев оператор Хӗрлӗ Чутай районне тепре ҫитсе килчӗҫ. Ялти клуб мӗн ӗмӗртенпех халӑха пӗр ҫӗре пуҫтаракан культура вучахӗ шутланнӑ. Ӗҫсем хыҫҫӑн кунта яланах уявсем кӗтсе илнӗ, ҫамрӑксем мӑшӑрланнӑ, сумлӑ ватӑсем те концертсемпе спектакльсене хаваспа ҫӳренӗ. Ҫаплах Хӗрлӗ Чутайӗнчи Шулю ялӗнче пурӑнакансем те кун хыҫҫӑн кун ирттернӗ. Тӑватӑ ҫул каялла вара кунти пысӑках мар йывӑҫ клуб ҫунса кайнӑ. Клуб ҫукки питӗ нумай кансӗрлӗхсем кӑларса тӑчӗ. Ҫамрӑксем малтанхи вӑхӑтсенче клуб пур чухне йывӑҫ ҫурт пулнӑ пулсан та, малтанхи вӑхӑтсенче Ҫӗн ҫул праздникне илсен те, Троица праздниксене илсен те яла килетчӗҫ. А вара ҫак клуб ҫуккипе пӗтӗмпех хулана кая пуҫларӗҫ. Ял пушанса юла пуҫларӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра строительсем тӗрӗссипе каласан япӑхрах ӗҫлерӗҫ тесе калама пулать. Тӗрӗссипе вара ҫуллахи вӑхӑтра ҫеҫ мар, авӑн уйӑхӗнчен те строительсем ӗҫлени курӑнсах каймарӗ. Эпир кунта юлашки хут пулнӑ вӑхӑтра ҫӗр ҫийӗн ҫурт никӗсӗ ҫеҫ курӑнса ларатчӗ. Унтанпа аякран пӑхсан самай тунӑ пек курӑнать. Анчах та аннесен кунӗнче хӑтлӑ та ӑшӑ клубра юрласа савӑнас вырӑнне кинемисемпе мучисен килӗсенче тунсӑхлӑн лармалла пулса тухать. Вӑхӑтра ҫак клуба сдавать тунӑ пулсассӑн эпир ыранхи куна ҫак клубра аннесемпе тӗл пулма пултартӑмӑр пулӗччӗ. Анчах та клуб паянхи куна пулса ҫитейменнипе вара ҫак аннесене пирӗн ӑҫта пухмалла-ши? Паймашкина кайма питӗ инҫе. Ҫавӑнпа та питӗ чунтан чун ыратать ӗнтӗ. Ҫавӑн пек мероприяти ирттерме клубра май пулайманнишӗн вӑхӑтра сдавать тӑваймарӗҫ. Камран килет-ши, мӗнрен килет-ши, калама пултараймастпӑр. Контрактпа килӗшӳллӗн Хӗрлӗ Чутайӗнчи строительсен пӗрлешӗвӗн шӑпах чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче мӗнпур ӗҫсене туса пӗтермелле пулнӑ. Халь вара вӗсен штраф санкцийӗ пулса пырать каждый кун. И ҫавӑнпа та вӗсем халь пӗлеҫ, мӗн чухлӗ чӑтса пырать, ҫавӑн чухлӗ штраф санкцийӗ вӗсем пысӑкланса пырать. Ҫавӑнпа та вӗсем хыпалансах ӗҫлеҫҫӗ. Ку бригада пит лайӑх ӗҫлер. Декабрь пуҫламӑшӗнче вӗсем ҫак ҫулта пӗтерсе парасшӑн. Подряд организацийӗн ертӳҫи Павел Кондейкин та кунтах пулчӗ. Ӗҫ мӗншӗн вӑраха кайнине яланхиллех укҫа ҫукки ҫине, техника тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеменни ҫине йӑвантарчӗ. Палӑртнӑ ӗҫсем раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пулса пӗтмесен те 20-мӗшӗнче клуб уҫӑласса тупа турӗ. Анчах шанни тӳрре тухӗ-ши? Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шулю ялӗнчи культура ҫурчӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва эпир сӑнасах тӑрӑпӑр, улшӑнусем пирки сире те пӗлтерӗпӗр. Синоптиксем ҫитес эрнере ҫанталӑк сивӗтессе юр ҫӑвасса шантараҫҫӗ. Эппин, ҫул-йӗре тасатма тухакан техникӑпа пӗрлех эвакуаторсем те хускалӗҫ. Шупашкарти ҫулсем ҫинчи ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗп хула администрацийӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Лартма юраман ҫӗрте вырӑн йышӑнса тӑракан автомашина ҫул-йӗре ансӑрлатать. Юр хӳме пуҫласан вара лару-тӑру татах та ҫивӗчленет. Хӗле кӗнӗ май ҫул-йӗр тасатакансем тимӗр урхамах хуҫисене тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Шупашкарти 74 ҫӗрте транспорт лартма юраманнине систерекен хушма паллӑ вырнаҫтараҫҫӗ. Вулама пӗлменнисен е курмӑша пенисен вара кӗсйине самай ҫӳхетме тивӗ. Хаксем хӑпарнӑ. Арестленӗ автотранспорта эвакуаторпа турттарса кайнишӗн кашни ҫухрӑмран халӗ 142 тенкӗ вырӑнне 182 тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Ҫитменнине ятарлӑ вырӑнта пӗр сехет хуралланишӗн мотоциклтан 25, ҫӑмӑл автомашинӑран 54, йывӑр тиевлӗ машинӑран вара 108 тенкӗ хывса илӗҫ. Кӑҫал республикӑри темиҫе хулапа районта хӑтлӑ хула тавралӑхӗ йӗркелес федераци программи пурнӑҫлама тытӑнчӗҫ. Пур ҫӗрте те ӗҫсем тӗрӗс-тӗкел тееймӗн. Иртнӗ кӗҫнерникун Ҫӗрпӳ хулинче патшалӑх укҫипе тин ҫеҫ туса пӗтернӗ ача-пӑча лапамӗнче пӗр шкул ачи чӗркуҫҫи таран лачакана путса ларни пирки ҫӗршывӗпех сӑмах сарӑлчӗ. Чӑнах та лайӑх мар, тӳррӗн каласан, намӑс хыпар. Ҫак кунсенчех Шупашкарта та Хӑтлӑ хула проект еплерех пурнӑҫланнине тӗрӗслерӗҫ. Кунта 25 кил картишне тирпей-илем кӗртнӗ. Укҫа-тенкӗ енчен илсен программӑна пурнӑҫлама федераци хыснинчен уйӑраҫҫӗ-ха ӑна. Тата халӑх пӗр пайне пуҫтарать. Вӑл мӗнпур ӗҫсене пурнӑҫлама кирлӗ нухратӑн 3 проценчӗпе танлашать. Тӗп хулари тӗрӗслев ушкӑнӗнче манӑн ӗҫтеш Дина Кустова корреспондент та пулчӗ. Кил картишӗсене хӑтлӑлатас ӗҫе вӗҫленӗ, халӗ йышӑнма вӑхӑт. Ятарлӑ ушкӑна район администрацийӗн ертӳҫисене, депутатсене, обществӑлла организаци пайташӗсене тата ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсене пуҫтарнӑ. Малтан Мускав проспектӗнчи 5 тата 7-мӗш ҫуртсен картишӗсене тӗрӗслерӗҫ. Кунта тротуар сарнӑ, машинӑсем лартмалли вырӑнсем тунӑ, спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Ачасем валли вылямалли вырӑн хатӗрленӗ. Кунта пурӑнакансем ӗҫпе кӑмӑллӑ. Анчах та халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫивӗч куҫӗсемпе часах ҫитменлӗхсем тупса палӑртрӗҫ. Есть, конечно, какие-то маленькие нюансы. Шута илмелли ҫитменлӗхсем паллах пур. Ачасен лапамӗнче чечек йӑранӗсем пулмалла мар. Мӗншӗн тесен ачасем вӗсене асӑрхамасӑр такӑнса ӳкме пултараҫҫӗ. Ярӑнчӑксемпе чуччусем таврашне хӑйӑр сапмалла. Кунта вӗсем ҫук. Кӳмепе ҫӳрекенсем валли те ҫуртсене ҫӑмӑллӑн кӗрсе тухмалли вырӑнсем палӑртман. Вылямалли лапамсенче хӑйӑр ҫителӗксӗр пулнине кашни кил картишӗнче сӑнама пулать. Малалла Пролетари урамӗнчи 25 тата 27-мӗш ҫуртсен картишне тӗрӗслерӗҫ. Кунта хоккей курупки вырнаҫтарнӑ. Ӑна ачасемпе амӑшӗсем чылай кӗтнӗ. Анчах та ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Хоккей вылямалли лапам патне пырса кӗме те ҫук. Унпа пӗрех кунта ҫутӑ хунарӗсем лартмалла. Ҫак ыйтусене ҫывӑх вӑхӑтра татса памалла, терӗ Калинин район администрацийӗн ертӳҫи Яков Михайлов. Учитывались Ҫынсен кашни асӑрхаттарӑвне шута илнӗ. Ҫуртсен пухӑвӗнче эпир мӗн каланӑ, ҫавна туса панӑ пире. Уйрӑмах эпир пысӑк парковка туса пама ыйтрӑмӑр та ҫуртсем умӗнче ҫутӑ хунарӗсем лартмаллаччӗ. Чӑнах, чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Киле таврӑнма та халӗ ҫӑмӑлрах, эпир питӗ кӑмӑллӑ. 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнче те чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Унпа халӑха Ленин район администрацийӗн ертӳҫи Максим Андреев паллаштарчӗ. Ҫитменлӗхсене паянах уҫӑмлатма сӗнчӗ. Кам мӗнпе килӗшмест, тӳрех калама пултарать. пулать. Ӑна мӗншӗн урӑхла тунине ӑнлантарса параҫҫӗ е вырӑнта тӳрлетме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑнах та кӑлтӑксем чылай вӗсене пӗтермелле. Анчах та халӗ ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнӑран ӗҫе пикенмеҫҫӗ. Мӗнпур ҫитменлӗхе вара пӗтерме шантараҫҫӗ. Шупашкарти 25 картишре ӗҫе вӗҫленӗ. Паян пуҫаруллӑ ушкӑнсем вӗсене пӑхса тухса хак пачӗҫ. Хальлӗхе пӗр картише те йышӑнса ӗҫпе килӗшӳллӗ пулнине ҫирӗплетмен. Чӑваш Республикинче малашне экспертсен клубӗ пулӗ. Ытти общество юхӑмӗсенчен вӑл мӗнпе уйрӑлса тӑрӗ? Мӗн ӗҫлӗ унта кам кӗме пултарать? Общество юхӑмӗн ертӳҫи Олег Сидоров каланӑ тӑрӑх, экспертсен клубне йӗркеленин тӗллевӗ республикӑра пурӑнакансене хальхи общество аталанӑвӗпе тӗплӗнрех паллаштарасси. Тӗлпулӑва пухӑннисен шучӗпе кунашкал общество юхӑмӗсем Чӑваш Енре кирлех. Интернет тата ытти ҫыхӑну хатӗрӗсем вӑйлӑ аталаннӑ тапхӑрта эпир пӗр-пӗрне ытларах социаллӑ тетелсенче хутшӑнса калаҫатпӑр. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, йывӑрлӑхсемпе вырӑна ҫитсе паллашни вара халӑха вӑхӑтра та ҫителӗклӗ пулӑшма май парать. Чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери ачасене право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли кун шутланать. Ҫавна май мӗнпур вӗрентӳ учрежденийӗсенче тӳлевсӗрех юридици пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Уйрӑмах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене тата ҫавӑн пекех йывӑр лару-тӑрури ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ача ҫут тӗнчене телей курма килет. Анчах та шел пулин те кашни ача пирки телейлӗ тееймӗн. Харпӑр хӑйне обществӑна хирӗҫ тыткалакансем, преступлени тӑвакансем, право йӗркине пӑсакансен тӗслӗхӗсем ҫулсерен сахалланса пыраҫҫӗ пулин те пачах ҫук тесе калаймӑн. Ҫавӑнпа та общество пӗрлешӗвӗсемпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри Сывӑ наци организацин ертӳҫи Кирилл Лукин хута янӑ проектсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӗсенчен пӗри наркотик серепине лекнисене сывӑ пурнӑҫа тавӑрассипе ҫыхӑннӑ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксене пирус, сӑра-эрех сутакансене тупса палӑртаҫҫӗ. Кирилл Лукин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем ытларах кальян туртса айкӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫак усал йӑла районсенче вӑй илнӗ. Ку ыйтупа ҫине тӑрса малашне те кӗрешмеллине палӑртса хӑварчӗ вӑл. Тӗлпулура ҫавӑн пекех ҫулсерен иртекен «Пуласлӑха кӗрсе пӑх» республика конкурсӗнче ҫӗнтерекенсене чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ӳкерчӗксем, фото тата видеоматериалсен номинацисенче палӑртрӗҫ. Эп ҫак конкурсра пӗрремӗш хутчен хутшӑнса фотографи, фотографи тунӑ. Мӗнле мотоблок пуҫӳрене, ҫула утӑ турттарнине, пулӑ тытнине, анине пулӑшнӑ. Ҫапла Иван Петров хӑй пушӑ вӑхӑтне мӗнле ирттернине сӑнӳкерчӗксем урлӑ сӑнласа парса мала тухма пултарнӑ. Аса илтеретпӗр, пуласлӑха кӗрсе пӑх конкурс ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче иртет. Ҫулсерен унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссе пырать. Ачасене пулӑшу памалли кун Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ нумай йӗркелерӗҫ. Ҫул ҫитмен ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлес ыйтусемпе суд приставӗсем тӗслӗхрен Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта йышӑнчӗҫ. Валентина Васильевна мӑнукӗн интересӗсене хӳтӗлет. Унӑн кӗрӳшӗ алимент парӑмне темиҫе пин тенке ҫитернӗ. Атте ята илтме тивӗҫлӗ мар арҫын тӑванӗсемпе ҫыхӑнӑва та тухмасть иккен. Валентина Васильевна суд приставӗсенчен пулӑшу ыйтсан пӑр вырӑнтан тапраннӑ. Вӗсем пулӑшнипе парӑмҫӑ ӑҫта ӗҫлесе пурӑннине тупса палӑртнӑ. Уже темиҫе ҫул пӗр вунӑ ҫул уже вообще тӳлемест. Малтан пӑртак 200 тенкӗ, 1000 тенкӗ, 300 тенкӗ тӳлесе пурӑнчӗ. Ахаль вообще-то пропал тупаймастпӑр. Судебный приставсем патне темиҫе те обращаться туса шыраса тупаҫҫӗ пуль теп, илеҫҫӗ пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Алимент вӑхӑтра тӳлемесен суд приставӗсем ҫыннӑн пурлӑхне туртса илме те ирӗк пур. Ӑна суту-илӳ организацийӗсем урлӑ сутма пултараҫҫӗ. Укҫи вара тӳрех банкри счета куҫать. Пилӗк ҫул каялла алимент тӳлемен 10,000 ҫынна явап тыттарнӑ пулсан, халӗ ҫак шут 7,5 ҫурӑна ҫити чакнӑ. Ача нихӑҫан та ют пулмасть, тесе ӗнентереҫҫӗ усравлӑх пепке йышӑннӑ ҫемьесем. Ҫакнашкаллисем Чӑваш Енре иртнӗ пилӗк ҫулта виҫӗ хут ӳснӗ. Тӑван ашшӗ-амӑшӗн ҫунатти айӗнче ӳсме тӳр килмен ача-пӑчана хӑй хӳттине 900 ҫемье илнӗ. Сӑваплӑ йышӑну тума, паллах, канӑҫсӑр ача-амӑш чӗрисем хистеҫҫӗ чӑн малтан. Халӑх ӗҫне те хастар туса пыракан кил вучахӗн управҫисене, пурнӑҫ паракан аннесене республика шайӗнче чысларӗҫ. Тӗлпулу шӑпах ҫак вырсарникун паллӑ тӑвакан Амӑшӗсен кунӗ умӗн пулчӗ. Виҫӗ ача ҫуратса ҫитӗнтерекен Мальвина Петрова корреспондент хыпарлать. Сцена ҫине хӑюллӑн утса хӑпаракан хӗрарӑмсем пурнӑҫра та теветкеллӗ хастар. Ӑшӑ йӑвисенче тӑван тӗпренчӗкӗсемпе тан усрава илнисене куҫ пек тимлесе ӳстереҫҫӗ. Тупӑш илес тесе мар, ача ҫурчӗсене пушатас, хамӑр ҫемьесене тултарас тӗллевпе тесе калаҫҫӗ вӗсем. Ӗненмесӗр тӑма ҫук, кашни ачи пирки сехечӗ-сехечӗпе юратса каласа пама хатӗрри ахалех палӑрать. Пирӗн туслӑ ҫемьере ултӑ ача. Хуҫалӑха йӗркелесе пыма график тунӑ. Кашни ача мӗншӗн те пулсан яваплӑ. Эпир татах та илме хатӗр. Анчах та ҫакӑ тӗлӗнтерет. Федераци базинче усрава илмеллӗх ача нумай теҫҫӗ. Илме тӑрсан вара ҫук та иккен. Ҫемьесене сыхласа хӑварассишӗн ӑнтӑлакансен, вӗсене пысӑклатма тӑрӑшакансен ыйту нумай пухӑннӑ. Усрава йышӑнакан ямахатсен пиллӗкмӗш форумӗнче ҫакӑ лайӑх палӑрчӗ. Нумай ача ҫитӗнтерме ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа пӗрлех пысӑк яваплӑх та пулмаллине кашниех астӑвать-тӑр. Хисеп хучӗсем илнӗ чух та вӗсемшӗн парнерен ытла хисепӗ хаклӑ иккенне ӑнкартӑмӑр эпир. Шкулсенче хушма пӗлӳ паракан кружоксем малашне ытларах та пулӗҫ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗсенчи хӑш-пӗр ӑсталӑх ушкӑнӗсем шкулсене куҫмалла. Эрне варринче ашшӗ-амӑшӗсемпе педагогсем пӗрле пуҫтарӑнса канашларӗҫ. Аслисенчен кашниех хӑйӗн ачине мӗн пӗчӗкрен пур енлӗн аталантарма тӑрӑшать. Кунта кружок занятийӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Кашни шкул ачиех хӑйне килӗшекен ӗҫ суйлама пултарать. Ҫапла ӳссен ӑна пурнӑҫ ҫулне палӑртма та ҫӑмӑлтарах пулӗ. Ҫӗршыври вӗрентӗвӗн ҫӗнӗ стандарчӗпе килӗшӳллӗн хушма пӗлӳ паракан майсем шкулсенчех пулмалла. Паллах, ку таранччен вӗсем пулман мар, анчах та аталану ҫулӗ пирки манмалла мар. Калӑпӑр, кванториум пек технопарксем ҫитес вӑхӑтра кашни шкултах ӗҫлесе каймалла. Ҫавӑнпа та Шупашкарти пултарулӑх ҫурчӗсенче тӑрӑшакан педагогсене вӗрентӳ учрежденийӗсене куҫарма йышӑннӑ. Ҫакӑ уйрӑмах кӗҫӗн классенче вӗренекен ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн меллӗ пулӗ. Пепкисене пӗр вырӑнтан теприне илсе ҫӳреме пурин те вӑхӑчӗ те, майӗсем те ҫук. Кил ҫывӑхӗнче пулсан, паллах, лайӑхрах. Педагогсене илес пулсан, вӗсен ӗҫ укҫи шкултинчен пысӑкрах та пулӗ. Паллах, ҫакӑ пултарулӑх ҫурчӗсем хупӑннине пӗлтермест. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ хупӑнать текен сас-хура пачах та тӗрӗс мар. Вӑл мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех ӗҫлӗ. Тӗп хулари ытти хушма пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем те сыхланса юлӗҫ. Вӗсенче ҫӗнӗ йышши кружоксемпе секцисем те уҫма палӑртнӑ. Эпӗ Калинин районӗн ача-пӑча центрӗнче ӗҫлетӗп, хушма пӗлӳ паракан центрта. Пур ача валли те пирӗн мӗн пур условисен пур. Мӗншӗн тесессӗн ачасем хӑйсен ирӗкӗпе кунта пирӗн патна килеҫҫӗ малалла аталанма. Ҫителӗклӗ ӗҫ укҫипе тивӗҫтерес тесе ҫак улшӑнусене тӑваҫҫӗ пуль тетпӗр-ха ӗнтӗ. Центрта 12 ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ эпӗ. Хальччен пирӗн ун пек пит улшӑнусем пулсах курманччӗ. Ну, мӗн ҫӗнӗлӗх пурне те кӗтетпӗр ӗнтӗ. Пирӗн республикӑра усал шыҫӑпа вилекенсен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран сахалрах. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара чи пӗчӗкки. Юлашки ҫулсенче усал шыҫҫа малтанхи тапхӑртах тупса палӑртасси лайӑхланнӑ. Малашне лару-тӑру татах та улшӑнмалла. Эрнекун Шупашкара Раҫҫейри онкологсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чир сӑлтавӗсене тата унран упранмалли майсене тишкерчӗҫ. Халӑх сывлӑхӗ медицинӑран та килет. Республикӑра нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ ӳсет. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем хута каяҫҫӗ, кивӗ больницӑсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси те малалла пырать. Иртнӗ ҫул Шупашкарта онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗ уҫӑлчӗ. Халӗ вӑл регионсен хушшинчи инноваци центрӗ пулса тӑчӗ. Малашне операци хисепӗ ӳсессе палӑртаҫҫӗ. Кунта диагностикӑпа сиплевӗн чи ҫӗнӗ меслечӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ. Йывӑр чирлесе ӳкнӗ пациентсене сыватмалли йӗркене Раҫҫейри Блохин ячӗллӗ онкологипе наука центрӗпе видеоканашлу ирттерме май пур. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енре регионсен хушшинчи ядерлӑ медицина центрне хута ярӗҫ. Ӑна валли 2018-мӗш ҫулхи хыснаран 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ытти регионсем паян тӗп специалистсем кунта килнӗ. Вӗсен мӗнле ҫӗнӗ методсем лечить тумаллисем пур. Паян вӗсем кӑтартаҫҫӗ. Если цифрисене пӑхсассӑн кунта, чӑнах та эпир онкологи чирӗсене аванах чакартӑмӑр. Малтанхи тапхӑрта чирсене тупса палӑрта пуҫларӑмӑр. Ҫавӑнпа та паянхи конференци вӑл кирлӗ япала. Тухтӑрсен вӗренмелле пӗрмай. Медицина технологийӗсем малалла аталанса пыраҫҫӗ те, ҫавӑнпа та пирӗн тухтӑрсене, специалистсене вӗрентсе пымалла. Тӗлпулӑва пухӑннисем йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусене те тишкерчӗҫ. Хулапа районсенчи поликлиникӑсенче онкологсем ҫитменни паян никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Тухтӑрсем пӗлӳ шайне ӳстерни те пӗлтерӗшлӗ. Кӗнеке вулани тата наука ӗҫӗсем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, пысӑк ӑстасем ирттерекен операцисене те хутшӑнмалла. Ҫӗршыври тӗрлӗ хуласенчен килнӗ онкологсем Чӑваш Енри ӗҫтешӗсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Тӗслӗх илмелли регион тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫурт-йӗр, автомобиль тата ҫӗр пурлӑхра тытакансем иртнӗ ҫулшӑн налук тӳлесе татмалла. Кун пирки налук инспекторӗсем аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Налук тытӑмӗнче тӑрӑшакансене халалланӑ кун 17 ҫул каялла патшалӑх шайӗнче ҫирӗпленнӗ. Ҫулсерен вӗсен ӗҫ калӑпӑшӗ ӳссех пырать. Уйрӑм организацисемпе ахаль ҫынсене пур шайри бизнеса тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтересси, коррупципе тата парӑмҫӑсемпе кӗрешесси пур ӗҫе каласа пӗтерме те ҫук. Михаил Игнатьев налукҫӑсене уяв ячӗпе саламланӑ май вӗсен ӗҫ яваплӑхӗ пысӑк пулнине, Чӑваш Енре пурӑнакансем налук тытӑмне ытларах шанма пуҫланине каларӗ. Кӑҫал пур шайри бюджета та налук укҫи пӗлтӗрхинчен 8% ытларах пуҫтарӑнать. Ку, паллах, ҫак тытӑм ӗҫченӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине кӑтартать. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче тата темиҫе уяв та пулчӗ. Калӑпӑр, бухгалтерсен кунӗ. Тата саламсен кунӗ. Тата Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ. Ӑна уявлама Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗсен Тӗп Ассамблейи сӗннипе пуҫланӑ. Шӑпах ҫав кун 1996 ҫулта ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен тӗнчери форумӗ иртнӗ. Чӑваш наци телевиденийӗн редакторӗ Елизавета Зайцева кӗскен хамӑрӑн кулленхи ӗҫ-пуҫ ҫинчен. Эсир кӑмӑлласа пӑхакан Чӑваш наци телевиденийӗ кӑҫал ултӑ ҫул тултарчӗ. Малашлӑха вӑл пысӑк ӗмӗтпе тата ҫивӗч куҫпа тинкерсе пӑхать. Аталану ҫулӗпе ҫирӗп утӑмсем тума тӑрӑшать. Пралукран спутнике, ҫурҫӗртен кӑнтӑра, хӗвел анӑҫран Урал тӑрӑхӗнчи регионсем таран. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе наци радиовӗн кӑларӑмӗсем республикӑри кашни хулапа ялах ҫитрӗҫ, Чӑваш Ен тулашне те кайрӗҫ. Тинех кашни килте чӑваш хыпарӗсем сарӑлаҫҫӗ. Куракансен йышӗ ӳсни телерадиокомпанире ӗҫлекенсен яваплӑхне ӳстерет, эфира ҫӗнӗ кӑларӑмсем кӑларма хистет. Чӑваш Енри телевидени шур сухалӗ Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ шутланать. Вӑл хӑйӗн кун-ҫулне 1961 ҫулта пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Енӗн кулленхи пулӑмӗсем ҫинчен кабель урлӑ кӑтартакан темиҫе каналпа пӑхма пултараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнчи хыпарсене ҫутатать, теприсем вара талӑкӗпех Интернет уҫлӑхӗнче кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та телекурав пирӗн пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пулса тӑчӗ. Унта тӑрӑшакансем куракан патне ҫӗнӗлӗхсене вӑхӑтра ҫитерес, кӑткӑс япаласемпе пулӑмсем ҫинчен ансат та ҫӑмӑл чӗлхепе каласа кӑтартса парас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Янӑш шкулӗ кӑҫал 110 ҫул тултарать. Шкул историйӗ вӗренӳ ҫитӗнӗвӗсемпе кӑна мар, кунтан вӗренсе тухакансемпе те питӗ пуян. Ҫавра ҫула кунта вӗренекенсемпе вӗрентекенсем ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илеҫҫӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. 1970 ҫулта Янӑш шкулӗ тара илнӗ икӗ пӳлӗмлӗ ҫуртра вырнаҫнӑ. Шкул уҫӑлнӑ ҫул кунта 20 ачана вӗренме илнӗ. Паян вара Янӑш шкулӗ паянхи кунпа тан утакан пӗлӳ ҫурчӗ. Кунта вӑл 2015 ҫулта авӑн уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Шкулта халӗ 16 ялтан 117 ача ӑс пухать. Ун ҫумӗнче ача пахчине вара 40 шӑпӑрлан ҫӳрет. Ашшӗ-амӑшӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта вӗренмелли, тавракурӑма анлӑлатмалли, пултарулӑха аталантармалли майсем ҫителӗклӗ. Кӑна паян уява пуҫтарӑннисем те ҫирӗплетрӗҫ. Ачасем валли чӑнах та условисем питӗ чаплӑ. Унта театральный кружоксем ирттереҫҫӗ воспитательсем хӑйсемех. Мӗншӗн тесен хатӗрӗсем пӗтӗмпех пур, пӗтӗмпех пире илсе панӑ. Ятарлӑ вылямалли хӑйӑрсем пур ачасене аллисене аван ӗҫлеттермешкӗн. Музыкальный зал пур унта. Ачасем унта юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, тӗрлӗ конкурссене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулта таса сывлӑх йӗркине тата спорта хӑнӑхтарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Футбол, волейбол выляма пысӑк спортзал, ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетмелли хатӗрсем. Ҫавӑнпа та шкулти ҫӳлӗксем ҫинче чылай кубоксем, дипломсем курма пулать. Вӗсене ачасем тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнсе илнӗ. Шкултах пӗчӗккисене ишме вӗрентеҫҫӗ, аслӑраххисене ӑмӑртусене хатӗрлеҫҫӗ, пушӑ вӑхӑтра вара шывра чӑмӑлтатма кӑмӑллакансене йышӑнаҫҫӗ. Культура енӗпе те аталанмалли майсем ҫителӗклӗ. Ачасене музыка хатӗрӗсемпе калама вӗрентеҫҫӗ, ҫӗнӗ юрӑсем шӑрантараҫҫӗ, спектакльсем лартаҫҫӗ. Мана ку шкулта вӗренме питӗ килӗшет. Эпӗ спортпа питӗ туслӑ. Мана легкий атлетика, лыжи тата армрестлинг килӗшет. Халӗ эпӗ кандидат мастер спортӑна званине илмешкӗн. пултартӑм. Ку шкулта соревнованисене хатӗрленмешкӗн питӗ условисем лайӑх. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑйӗн тӑван Янӑш шкулне 110 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗ. Хӑйне вӗрентнӗ учительсене тав турӗ. Эсир яланах ман чӗрере пулатӑр терӗ. Чылайӑшне нумай ҫул чунне парса ӗҫленӗшӗн тав хучӗсемпе ал сехечӗ парса чысларӗ. Аса илмелли чылай пулнӑ ӗнерхи шкул ачисемпе аслӑ юлташӗсен. Эпир унта вӗреннӗ чухне пӗр килти пекех пурӑннӑ. Пирӗн пӗр коридор пулнӑ, кашни кабинечӗ уйрӑм пулнӑ. Анчах та пӗр ҫуртӗнче кӗҫӗн классем вӗреннӗ, тепӗр ҫуртӗнче аслисем. Пирӗн хутшӑнма, конечно, ун пек чухне пӗтӗм ӗҫӗ коридорта пулатчӗ, ҫавӑн чухне курӑнӑҫаппӑрччӗ. А халӗ вара кӗҫӗннисем кунта пирӗн пӗрремӗш этажра, аслисем иккӗмӗш этажра вӗренеҫҫӗ. Пӗтӗм мероприяти пӗрле пулнӑ майӑн эпир яланах хутшӑнатпӑр. Малтанах кивӗ шкулта чухне, паллах, пирӗн условисем йывӑртарах пулнӑ. Мӗншӗн тесен пуҫламӑш класс ачисем аслисене курман, вӗсем уйрӑм ҫуртра пулнӑ. Вот ҫак шкула лартнӑранпа, лартма пуҫласассӑнах эпир ҫав тери савӑннӑ, ҫав тери. Тинех пирӗн пӗчӗк ачасем пускисемпе пӗрлешеҫҫӗ, вӗсемпе калаҫаҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ тесе шутланӑччӗ. Чӑнах та ҫавӑн пекех пулчӗ. Шкул ял шӑнӑрӗ унӑн пуласлӑхӗ теҫҫӗ. Янӑш шкулӗн те, ҫак ялӑн та кун-ҫулӗ ҫутӑ, ӗмӗрӗ вара вӑрӑм пуласса шанас килет. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шуклев. Раҫҫей, Китай, Канада, Казахстан, Румынипе Итали тата ытти ҫӗршывсенчи чи паллӑ опера юрӑҫисем ҫак кунсенче Чӑваш Енӗн тӗп хулинче пулчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтӗм халӑхсен 27-мӗш опера фестивалӗ иртрӗ. Юрӑ уявӗ яланхиллех гала-концертпа вӗҫленчӗ. Пӗтӗм халӑхсен опера фестивалӗ пирӗн республикӑра ҫулсеренех иртет пулин те кашнинчех ҫӗнӗ варкӑш илсе килет. Куракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗтӗмлетӳ концертӗнче ҫакӑ уйрӑмах палӑрать. То ласками, то сказками умейте заранить упреками, намеками старайтесь удержать концы, куда упрямы вы. Кашни юрӑ хыҫҫӑн тӑвӑлӑн алӑ ҫупнисӗр пуҫне артистсене браво, маттур тесе хавхалантарчӗҫ. Унсӑрӑн пулма та пултараймасть. Кунта чи паллӑ та чаплӑ юрӑҫӑсем тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ-ҫке. Фестиваль программине Евгений Онегин, Юрату сӗткенӗ, Риголетто тата ытти чи паллӑ хайлавсене кӗртнӗ. Чуна уҫса яракан юрӑсем ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи артистсен тумӗсене пӑхма та кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫав тери килӗшӳллӗ те илемлӗн курӑнчӗҫ вӗсем. Шупашкара хӑнасем тӑван килпе танлаштарма пулать терӗҫ. Кунта тарават кӗтсе илчӗҫ, ӗҫлеме те мӗнпур майсем туса пачӗҫ, пӗлтерме васкарӗҫ хӑйсен шухӑшне чикӗ лешӗнчен килнӗ юрӑҫӑсем. Икӗ пайран тӑракан опера фестивалӗн уявӗ икӗ сехет ытла тӑсӑлчӗ пулин те ҫакӑ пӗрре те сисӗнмерӗ. Куракансем концерт вӗҫленсен те чылайччен алӑ ҫупса тав турӗҫ. Ҫакӑ вара чӑннипех те уяв халӑха килӗшнине, вӑл ӑнӑҫлӑ иртнине ҫирӗплетрӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн тата республикӑри халӑхсен ассамблейин канашӗн ертӳҫипе Лев Кураковпа тӗл пулчӗ. Чӗлхе, ӑс-хакӑл культурипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Лев Куракова тата Ваттисен канашӗн хастарӗсене республика правительстви йышӑнса пыракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлама пулӑшса пынӑшӑн тав турӗ. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Шупашкарта халӑхсен туслӑх ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Паянхи тӗлпулура унӑн ӗҫне те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшӗ тата ӑна упрасси пирки калаҫрӗҫ. Лев Пантелеймонович тӑван чӗлхене аталантарассине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑрнине, ҫак ӗҫе малашне ҫӗнӗлӗхсем те кӗртмеллине палӑртрӗ. Темиҫе чӗлхе пӗлекен ҫын культура, ӑс-хакӑл енчен пуян. Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче ҫамрӑк ӑрӑва тӗрлӗ халӑхсен чӗлхине вӗрентме ятарлӑ проект хатӗрлессине те пӗлтерчӗ. Талантлӑ художник хӑйӗн пултарулӑхӗпе чӑваш ҫӗрӗпе Украина ҫӗршывне тачӑ ҫыхӑнтарнӑ. Алексей Кокель – чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ ӳнерҫи. Кӑҫал унӑн чи паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри «Чей пӳлӗмӗнче» ятлӑ картини ҫӗрте 5 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш Республикин наци библиотекинче Коколь пленэрӗсенче хутшӑннӑ 11 ӑстан куравӗ уҫӑлчӗ. Унти ӗҫсемпе Алена Алексеева корреспондент паллаштарать. Чей пӳлӗмӗнче ӗҫне Алексей Кокель патша ӳнер академийӗнче вӗренсе тухнӑ чухне ӳкернӗ пулнӑ. Ҫак картина ӑна тӗнче шайне тухма пулӑшнӑ. Паянхи кун Кокель ячӗ халӑхсене пӗрлештерет. Мастер ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫулран ҫул тӗрлӗ тӑрӑхран, тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килнӗ ӳнерҫӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпӗ вӑл пленэрсенче уже виҫҫӗмӗш раз хутшӑнтӑм. Унта тӗрлӗ художниксем тӗрлӗ ҫӗршывран, тӗрлӗ пирӗн республикӑсенчен килеҫҫӗ. Питӗ интересно. Пӗр-пӗринчен эпир вӗренетпӗр, куратпӑр кашни мӗнле ҫырнисене. Эпӗ кунта 5 ӗҫ тӑратрӑм. Ытларах эпӗ Атӑла ҫырма юратап, юханшывсене. Ман кунта вот «Родная Волга» ятлӑ картина пур, питӗ хитре картина. Тата Мальва ҫырнӑ, тата тепӗр «Лесное озеро». Кураври ӗҫсенчен нумайӑшне чӑваш ҫӗрне, йӑли-йӗркисене тата чӑвашсен культурине халалласа ҫырнӑ. Пӗтӗмпе 11 пленэрта 129 художник хутшӑннӑ пулсан, паянхинче эпир кунта темиҫе теҫетке картина суйласа илтӗмӗр. Манӑн ҫакна палӑртса хӑварас килет, Татьяна, ку пирӗн паянхи пулӑмӑн тепӗр пысӑк енӗ вӑл эпир кӑтартасшӑн. Картина хӑй кӑна мар, эпир вӑл музыкӑпа пӗрлештерсе, поэзипе, хитре илемлӗ сӑмахсемпе пӗрлештерсе тата илемленсе ахах илемлӗ, асамлӑ ахах пулса тӑрать. Курма килекенсене Чӑваш патшалӑхӑн симфони капелли ҫӗнӗ юрӑсемпе саламларӗ. Кунта пӗрремӗш хут Алексей Кокелӗн «Чей пӳлӗмӗнче» картинине халалласа юрӑ та янӑрарӗ. Наци библиотекинче курав 3 эрне пырӗ. Раштав уйӑхӗнче вара ҫак картинӑсене Хусанти Туслӑх ҫуртӗнче курма пулӗ. Унтан вӗсене Беларуҫри Минск тата Гордно хулисене илсе кайӗҫ. Журналист вӑл адвокат пекех. Унӑн чӑнлӑх шырама та пӗлмелле, ҫынсене хӳтӗлеме те пултармалла, тет Владимир Кузьмин ҫыравҫӑ тата пичет ӗҫӗн сумлӑ ҫынни. Ҫак илӗртнӗ те пулас ӑна хӑй вӑхӑтӗнче пурнӑҫ ҫулне палӑртма. Сумлӑ юбилейне, 80 ҫул тултарнине палӑртнӑ май чӑваш ҫыравҫи хӑйӗн черетлӗ кӗнекине вулакан патне ҫитерчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулса журналистика вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса пачӗ, тин ҫеҫ пичетленсе тухнӑ пухмачӗпе паллаштарчӗ. Раҫҫейри журналистсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Владимир Кузьмин ҫыравҫӑ «Чун ҫӑлкуҫӗ» ятлӑ ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Унта вӑл ҫӗршыва хӳтӗлекенсем культурӑпа литература ӗҫченӗсем ҫинчен ҫырнӑ очерксене пуҫтарнӑ. Умсӑмахра авторпа паллашма, журналистика профессийӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлме пулать. Чӑвашла та вырӑсла хайлавсем ӑста шӑрҫалакан ҫыравҫӑ 20 ытла кӗнеке пичетленӗ. Унпа пӗрлех журналистика ӑсталӑхне 60 ҫула яхӑн туптанӑ. Вучах Пурнӑҫ ҫулӗпе Ҫӗнтерӳшӗн хаҫатсенче, Тӑван Атӑл, Капкӑн журналсенче тӑрӑшса вӗсен историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫав очерксене пухса ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнӳсем тӑвакан вӑйлӑ ҫынсем ҫинчен ҫырнӑ очерксене, ҫар ҫыннисем ҫинчен ҫырнӑ очерксене тата литературӑпала искусство ҫыннисен пархатарлӑ ӗҫне кӑтартса пӗр кӗнекелӗх вырӑсла очерксен пуххи турӑм. Вӑл «Родник душ» ятлӑ. Студентсемшӗн те ҫак тӗлпулу питӗ паха та усӑллӑ пулчӗ. Владимир Прокопьевич хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Пулас журналистсем вара тӗрӗс ыйтусем пама вӗренчӗҫ. Тӗлпулусем пирӗншӗн, журналистсемшӗн, питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫавӑнпа ӳсетпӗр, курсран курс пысӑкланса пыратпӑр темелле ӗнтӗ. И вара пире ӗҫ, ӗҫ валли пире питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Журналистӑн тӗплӗ качествисене мӗнле пулмалла ун, мӗнле ӗҫлемеллисене тата хӑйсен опычӗсене каласа парса хамӑр валли те опыт пухатпӑр эпир. Эпир журналистсемпе. Тӗрлӗ хӑйсен ӗҫӗнчи мастерсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене каласа параҫ. Хӑйсем мӗнле ҫав ҫитӗнӳсем туни ҫинчен ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ ытти ҫынсем ытти ҫынсен ҫитӗнӗвӗсене пӑхса малалла талпӑнас кӑмӑл пур. Тӗлпулура «Чун ҫӑлкуҫӗ» кӗнекери сӑнарсемпе те паллашма май пулчӗ. Вӗсем автор ҫинчен сӑмах хушса каларӗҫ, кӗнекене пахаларӗҫ. Владимир Кузьмин та тус-юлташӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе, ҫамрӑк журналистсемпе курнӑҫма май пулнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Вунӑ уйӑхра ҫӗре яхӑн медаль ҫӗнсе илнӗ чӑваш спортсменӗсем Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче. Ҫитменнине тата пысӑках мар республика Раҫҫей пӗрлештернӗ ушкӑнне 167 спортсменпа тивӗҫтерет. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче Тӑван ҫӗршыв гимнне янраттармалла тӑвакан чӑваш ывӑлӗсемпе хӗрӗсене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чысларӗҫ. Ҫичӗ ютра хӑйсем камсем ӑҫтан пулнине кӑтартса килнӗскерсем паян ҫавра сӗтел умӗнче сӑпайлӑн, ытлашши сӑмах чӗнмесӗр аслисен сӑмахне тимлеҫҫӗ. Пысӑк ӑмӑртусене хатӗрленнӗ чух та тренерсен кашни сӑмахне сывлӑш ҫӑтнӑн тӑнлама хӑнӑхнӑран-ши е чӑвашсен юнӗнче сӑпайлӑх чупнӑран-ши тесе шутлатӑн вара. Акӑ штанга ҫӗклекен Полина Кириллова Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенче иртнӗ юниорсен тӗнче первенствинчен ылтӑн медальпе таврӑннӑскер. Акӑ тата ирӗклӗн кӗрешекен Алена Тимофеева каллех тӗнче первенствинченех кӗмӗл ҫӗнсе илнӗскер. Шашкӑлла выляса республика чысне хӳтӗленӗ Даниил Леонидов. Хӑлха илтменнисем валли ирттернӗ тӗнче чемпионатӗнче мала тухнӑ Рамиль Гарифуллинпа Дмитрий Кудряшов. Полиатлонра ӑмӑртакан Дарья Мишанинӑна, аэробикӑра палӑрнӑ Алексей Германова халӗ республикӑра пӗлмен ҫын та ҫук. Ҫав вӑхӑтрах тӗлӗнсе каймалла, хастар та пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ яш-кӗрӗм ӑмӑртусенче уйрӑмшар тар тӑкнӑ пулсан та паян пӗрешкерте республикӑн ушкӑнӗнче пулнине тепӗр хут ӗнентерчӗҫ. Шупашкара ирӗклӗ майпа кӗрешекен спортсменсем пухӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫак спорт тӗсӗпе хӗрсенчен тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Хальлӗхе спортсменсем раштав уйӑхӗнче иртекен тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ-ха. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Тӗнче кубокӗшӗн сакӑр команда тупӑшать: Япони, Китай, США, Азербайджан, Монголи, Швеци, Украина тата Раҫҫей. Пирӗн ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче аслӑрах спортсменсемпе танах пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те пур. Ҫавӑнпа та ӑстасемпе ҫамрӑк та вӗри юнлисене пӗр ушкӑна пуҫтарсан ҫитӗнӳсем пулаҫҫех тесе шутлаҫҫӗ тренерсем. Раҫҫей ушкӑнне те вӗсем тӗплӗ те тимлӗ шутласа йӗркеленӗ. Тытӑҫмалли вырӑна тухнӑ чух вара шутласа тӑма вӑхӑт ҫук. Кунта кашни ҫеккунтра йышӑну тумалла. Урӑхла ҫӗнтерме пулмасть, теҫҫӗ спортсменсем. Вероника Чумикова тытӑҫу вӑрттӑнлӑхӗсене шкулта чухнех вӗреннӗ. Пирӗн ентеш 55 килограмм таякансен йышӗнче тупӑшать. Питӗ хумханатӑп, мӗншӗн тесен Чӑваш Енрен эпӗ ҫеҫ хутшӑнатӑп ӑмӑртӑва. Хамӑр регион ятне ярас килмест. Пурпӗрех кӑшт ҫӑмӑлтарах пуласса та шанатӑп. Килте вӗт. Инҫе ҫула тухмалла мар, ют ҫӗршывра вара атте-анне ҫумра маррипе те тунсӑхлатӑп. Ирӗклӗ кӗрешӳ хӗрсем хушшинче анлӑ сарӑлнӑ. Чӑваш Енре те ҫак спорт тӗсне чылайӑн кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑна хатӗрленмелли тата аталанмалли майсем ҫителӗклӗ пулнипе те сӑлтавлаҫҫӗ. Ну, паянхи куна пирӗн республикӑра чаплӑ ҫакӑн пек керменсем туса хуни пире питӗ пулӑшать. Спортсменсем савӑнсах килеҫҫӗ пирӗн пата. Ҫакӑн пек сборсем малашне те ирттерессе эпир шанатпӑр, палӑртатпӑр. Спортсменсене ӑнӑҫу сунас килет. Вӗсен ҫывӑх вӑхӑтра тӗнче первенстви те иртме палӑртнӑ. И ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут тӗнче кубокӗ ирттеретпӗр. Спорт календарӗнчи чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри хӗрарӑмсен хушшинче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе тӗнче кубокӗ раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗпе иккӗмӗшӗсенче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртет. Кӗрешме пулмасан та пырса курма ан манӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.